Sihna pana a thokik Jesu tawh a kituak kha taktak mipa minu in a khatna ah bang ai ta? A nuntakna uh kikhek hi. Siluang natna a vei nu in siluang natna vei nawn loin damin a nuntakna hong kikhek hi. Amah bombawk pai nawn loin dinsa in hong pai ta hi. Hong maizum pai nawn loin maingal takin hong pai ta hi. Mi kawm panin Jesu puanmawng tep a lawng nu in mipi lakah Jesu kei ka hi hong lawng ci-in ah hong pulak khia ta hi. A nihna ah bang ai ta? Teci kician nei uh hi. Sihna pana a thokik Jesu tawh a kituak kha mite in teci kician nei uh hi. Tua Jesu in kei hong khek hi, kei hong puah hi, hong sun hi, aman kei hih ciang hong kha hi, aman kei hih ciang hong tun hi ci-in teci kician nei uh hi. Taksa lam a dingin, kha lam a dingin, lungsim lam a dingin ah teci kician nei uh hi. A thumna ah teci zong pang uh hi. A lina ah kalthak suan uh hi. Jesu tawh, sihna pana thokik Jesu tawh kituak kha mite in kalthak suan uh hi ci-in a gen nuam hi hang.